mung shawa ni, magam gun shawa ni, Happy New Year! Hkawp hkungga tsawra ai mung chying mung shawa ni hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt magam gun yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai shaning nnan rai u ga ngu shakram dat nngai. 2023 shaning nnan de du shang lu ai majaw, hpa madu Karai Kasang hpe nachying chyeju dum shakawn nngai. Dai ni na wunli hpring tsup ai shaning ningnan ninghtoi kaw nna, mung shawa yawng ngwipyaw ai, hkam kaja ai, simsa ai, kabu gara ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat nngai. Masha hkum dingdek mung, myit masin ningnan, jasat jasa ningnan, arawn alai ningnan, atsam ningnan, myit jasat ningnan hte shawng lam a matu mai kaja ai makam amu law law hpe galaw sa wa lu u ga, n-gun jaw dat nngai. Shaning nnan du shang saga ai majaw, shawng lam bungli ningnan a matu masing jahkrat hkyen ra ai zawn, lai sai shaning ladaw a bungli yingam, mabyin sat lawat ni hpe mung, ginchyum dat ninghtang dinglik yu ra ga ai. Dai ning gaw, Myen mungdan shanglawt lu ai 75 ning hpring ai shaning re. Dai hte maren, Myen mungdan dinghku majan mung shaning ladaw 75 ning du shang sai. Mungkan ntsa galu dik ai, shawk shanut dik ai, mung masa manghkang dinghku majan rai nga sai. Dinghku majan a majaw, matsan dik ai mungdan, mungkan ting e yu nun kau hkrum ai mungdan, hparan jasan la yak ai manghkang ni hpe gyin shalat ai mungdan byin nga sai. Ndai zawn byin wa ai a ningpawt gaw, ladu lanang, ginjaw jum up hkang masa hte mungdan masha yawng hpe laba ka-up, ushoi jum, dip kamyet kau mayu ai Myen amyu kaba lailen hte hpyen gumshem lailen a majaw re. Myen mungdan hpyen dap gaw, ndai policy awng dang na matu, shaning 60 ning jan, Myen amyu kaba lailen hpe ningpawt shangang nhtawm, hpyen dap hpe ma ja ai gawgap shagreng da sai. Hpyen dap hte hkri dun ai masha ni hpe ahkaw ahkang grau jaw ai ladat hte masha utsang garan ginhka ai ladat lang ai majaw, Myen mung shawa ni hte yak hkak jam jau ai bum nga amyu sha nkau gaw, tinang a akyu ara nga mu nga mai lu lawm lam a matu, Myen mung hpyen dap hta magam gun hpai let madi shadaw awlaw lai wa masai. Rai tim, 2021 ning, February shata 1 ya shani kaw nna, Myen mungdan masha ni mung masa ningmu jasat jasa galai shai wa ai hte maren, Myen mung hpyen dap hpe gwi gwi rip rip gumlau ninghkap rawt malan hpang wa sai. Ndai mabyin sat lawat gaw, hpyen dap hpe ginchyum chyat hkrat sum shangun na ningpawt tai wa sai re majaw, mung shawa yawng hpe tai hpyen masat nhtawm, rim zing, adup zingri, si ari jaw, gap sat, nat sat, kunchun damya hpung zawn, mung shawa ni a malu masha, dum nta ni hpe wan nat jahten shaza, ja sutgan, kashun mya la, mare nat jahten re ai ladat lang nna, mung shawa ni hkrit kamyin hput di dingyawm wa hkra, hpyet sit lai shasat hte dik hkra galaw nga masai. Hpyen mu gun ni hte shi a salung sala ni mung, tsa chyaru nang bam, nang hpam lu sha nhtawm, mung shawa ni hpe sat nat ahkaw ahkang lu sai hte maren, gumlu gumlang galaw nga ma ai. Mungdan masha ni asak shim lum lam n nga, sutgan shim lam n nga, sut paga bungli hkam dahka n nga sai re majaw, sutgan lu su ai masha ni law malawng maigan de hprawng yen pru mat sai. Mungdan kata e mung hpyen yen masha jahpan sen kaba du mat sai. Dai re majaw, Myen mungdan shanglawt lu ai 75 ning ladaw laman, 2022 ning gaw, mungdan kata e lam jagu hten za, hten ja dik ai shaning ladaw rai sai ngu masat mai nga ai. Ndai zawn byin shangun ai a tara hkam gaw, Myen mung hpyen dap re. 2022 ning laman, Wunpawng mungdan hte Wunpawng mungdan masha ni a shim lam hkam dahka, hkrat sum, kajawng kaja manghkang mabyin ni law law hkrum hkra lai wa sai. October shata 23 ya shana, Anang Pa Gat Yang dabang hpe Myen mung hpyen dap nbungli bawm hte gap gasat ai mabyin hta, KIO magam gun ni hte mung shawa ni law law asak si sum hkala hkrum ai majaw, Wunpawng amyu sha ni yawng hkrit kajawng myit kahpra ai lam hkrum sha lai wa saga ai re. Ndai hpe anhte a labau hta malap kau n mai, shaprai kau n mai ai, mara dat ya n lu ai mabyin mung rai sai. Dai mabyin hta asak si sum mat sai ai ni yawng hpe hkungga jaw manu shadan nga ra ai. Ngam nga ai dum nta masha ni hpe shada da n-gun jaw lakawn lanawn hkat nga ra ai. Hkala hkrum ai ni hpe tsi gawn lajang karum jaw ra ai. Ndai mabyin a majaw, anhte shada mara shagun dinglun ahpyak hkat nga ai hku n re sha, hpang de dai zawn kajawng kaja sum machyi ai lam n byin hkra sadi maja sa wa na hte, tai hpyen hpe rawt malan gasat ai hta amyu sha ni yawng lata tut shang lawm ra sai hpe chye na hkam la na gaw grau ahkyak nga sai re. Myen mung hpyen dap gaw, amyu sha rawt malan hpung ni a hpyen sha n re, mungchying mungshawa yawng a hpyen re ai hpe gwi gwi masat ra ai. Hpyen hpe hpyen zawn gasat shamyit ra ai. Mungshawa yawng shang lawm ninghkap gasat ai rawt malan majan hpe hkam jan shingla lu ai mungdan asuya, mungdan hpyen dap ngu ai gaw, n nga ai hpe chye na ra ai. Ndai aten gaw, mungdan kata nga ai mungshawa ni myit mada ra sharawng ai mung masa pandung bung pre nga shajang sai re ai majaw, mungshawa yawng, rawt malan hpung yawng, lata hkandun nhtawm, n-gun dat sa wa na aten ganjang kaja du nga sai. Dai hte maren, Myen amyu kaba lailen hte hpyen gumshem lailen hpe gasat shamyit padang dip kau nhtawm, tinang gam maka hpe tinang dawdan jum hpajang la na ahkang aya hpring zup wa hkra, gyin shalat la na mung, ndai aten ladaw rai nga sai. Hpyen gumshem kawngsi gaw, 2023 ning hta ra lata poi galaw nhtawm, asuya hpaw shabawn sa wa na matu ndau da ai lam nga ai. Ndai ra lata poi gaw, mung shawa hpe san poi san jep ai lam re. Hpyen gumshem kawngsi galaw na ra lata poi gaw, Myen mung hpyen dap asak matut lu na hkinjang tam ai lam re. Mungdan masha ni hpe sat nat shamyit nga ai uhpung uhpawng langai gaw, ra lata poi galaw na ahkaw ahkang tsep kaw n nga. Ra lata poi hta shang lawm ai pati ni mung, hpyen dap a lakung lakap ni sha rai na re. Dai ra lata poi hta, kadai wa gaw hpyen, kadai wa gaw lapran tsap masha, kadai wa gaw tengman ai maga tsap ai masha wa re ngu ai hpe, asan sha garan ginhka ra wa na re. Lapran tsap masha ni hte lum nai masa lang ai masha ni a majaw, hpyen kawngsi a masing hkrang pru ai lam n byin hkra, mung shawa kata shada da, shadum sharai, hpaji jaw hkat na grai ahkyak nga sai. Tinang akyu ara a majaw sha, Myen mung hpyen dap hpe asak matut prawn shangun ai lam n byin u ga, tengman ai lam hta gwi gwi tsap sa wa mu. Hpyen gumshem lailen lang ai Myen mung hpyen dap hpe gwi gwi rip rip shingla gasat nga ai mung shawa ni hte, rawt malan uhpung uhpawng ni hpe, htingbu mungdan ni hte mungkan uhpung uhpawng ni kaw nna, n-gun jaw madi shadaw karum la na grai ahkyak ai aten ladaw du nga sai hpe, kahtap tsun shana dat nngai. Hkawp mungchying mung shawa ni hte magam gun masha ni e, 2022 ning hta hpyen majan tsinyam sha n-ga, shingra jahten sharun hpyen mung hkrum hkra lai wa saga ai. Dingdung ginwang ginjaw ginra hta yu li hpyen galang bai du nna, yi sun hkauna, malu masha ni hpe jahten shaza kau ai hkrum lai wa sai. Dai ginra nga mung shawa ni myit ru myit tsang, yak hkak hkrum nga ai ten, malu masha tsi mawan, arung arai karum jaw ai lam gaw, manu dan tsawm htap dik ai shinggyim myit sasat re, karum jaw ai ni yawng hpe shakawn shagrau dat nngai. 2022 ning hta, kaning re mabyin ni hpe hkrum katup lai wa sai rai tim, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw galaw ra ai magam bungli ni hpe masing jahkrat masat da ai hte maren, awng dang hkra galaw lu saga ai. Dai bungli yi ngam ntsa, dai ning mung, ningkam tsatsaw madang sharawt nna, masing ningnan gran sa wa na re. Dai hte maren, mung shawa ni hte KIO magam gun ni yawng mung, tinang hte seng ang ai magam bungli yingam hta myit masin ningnan, atsam marai ningnan, zai hpaji ningnan, arawn alai ningnan ni hte matut shakut gun hpai sa wa ga. Tinang galaw ai magam bungli shagu hta akyu ara kaja hkam la lu hkra, mahtai kaja ginchyum dat la lu hkra, shakut sa wa na matu nunggun jaw dat nngai. Mungkan ting chyam bra nga ai Wunpawng amyu sha ni yawng mung, shaning ningnan hta ngwipyaw kabu gara nga u ga, akyu hpyi ya dat nngai. Tinang du nga ai mungdan hta Kachin ngu ai masat kumla hpe sari sadang nga nga sharawt da lu hkra shakut nga mu. Mungdan gawgap bungli hta mung, dangdi dangdap ai made matut shanglawm nga mu, nunggun jaw dat nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt magam gun ni hpe htet shana dat ai. Magam gun ni hte dinghku masha ni yawng shaning ningnan hta myit ngwi myit pyaw hte shanglawm lu u ga, yawng a ntsa myit simsa ai chyeju hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat nngai. Shawng lam hpyen man majan ginra hta lit gun hpai ang ai magam gun yawng hpe mung, nunggun jaw dat ai. Shaning ninghpaw ninghtoi hta kabu gara shanglawm lu u ga, tai hpyen hpe padang dip lu ai magrau grang ai hpyen jabu ni byin tai nga u ga, nunggun jaw nga nngai. KIO magam gun ni gun hpai na lit hte hkan sa ra ai tara hte maren, tup hkrak gun hpai hkan nang hkan sa nga mu. Myen mung hpyen dap a zai matsut ai lailen zawn, mung shawa hpe jahkrit shakyang ai lam, mung shawa shingma hta mam ting sha ai ladat tsep kawp koi kam nga mu. Mung shawa hpe tsawra makawp maga let shim lam jaw ya nga mu. Ginchyum hku nna htet shana dat ai. 2022 ning hpe lai lu saga ai. Yawng ahkum ara tawt lai lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum nga nngai. Ya du nga sai shaning hta gaw, grau kaja ai magam bungli hpe gun hpai sa wa lu hkra, anhte a myit masin hpe hkyen shajin da nga ga. Lai sai ten na mabyin ni hpe myit manoi nga ai masha, shawng de lahkam htawt sit yak ai, ngu ai ga hte maren, shawng lam a matu jin jin rai nga ga. 2023 ning gaw, Wunpawng mungdan masha ni hte Wunpawng amyu sha ni a matu wunli wungau hpring tsup ai shaning rai u ga ngu, Hpan Madu Karai Kasang kaw akyu hpyi ya let, shaning ninghpaw mungga hpe hpungdim dat nngai.